Apa? Es. Es, es juga ya? Iya. Marlina tu nak umroh, cuman katek. Kalah sama ibu. Esnya belum? Beli lagi es. Tadi beli berapa? Es.